My people, my people, tori e don wowo. Tori don wowo. How we take land for here? Na this one we dey talk o. The pikin wey injustice dey born na wahala. Injustice dey give birth to katakata. Na wetin be say e dey happen for here like this. Na im be this o. I wish Lord of Lemon know say injustice na so e go come give wahala to am. E for say no. E for just bear that gbas gbos make dem dey do am together. My people, another strong prophecy don fall out again o. Joy, how market? Joy, where you go? Joy, who you go report these two people to? Who you dey go dey give their matter to? Joy Lemon, the prophetess of a Facebook prophetess, where you go? Make una come hear matter. Before I go continue, let me quickly greet all my correct correct people. Good morning, good afternoon, good evening. This Endurance CY Gist. Like the page and also share the page. Follow this page and also leave your comment for comment section. Subscribe to my YouTube channel, Latest Aproko News TV. My people, my people, e don red o. Prophecy wey e come out, this one, Lord of Lemon, you need to go carry strong fasting and prayer. Because if God give you life, no be say na you special pass o. If God give you blessing, no be say na you get muscle pass o. E get why wey God dey give everybody blessing. You understand me? So this one wey we dey so, we no know how we take reach here. Joy, who you go dey report these people to? Where you carry their matter to? Marriage no be by force. Marriage no be by force. Mistake have already been made. Now, how to correct the mistake now na be the problem. People wey e gather give injustice to Mary that time, wey e come bring this katakata come, my people, dem no gree see all of them, make dem come talk on this issue. Joy no be small pikin wey e be say dem go fit use one hand remove o. My people, wahala don burst. The prophecy wey e be say e land for our table, na I go talk now. Lord of Lemon, go do fasting. Mary, do fasting. You understand me? So I no wan play the voice, the woman voice. Una know any video wey I just put for my phone, for my this thing now, dem go just put issue, issue, issue. I no dey understand how e come dey. So I no dey play their voice. I prefer to even use my mouth take even talk am. Now, the wetin we dey hear now say this prophecy na about Lord of Lemon. Una know Lord of Lemon prophecy dey always dey come out all the time about Lord of Lemon. Now this one wey e come so, my people, this one weak me for ear o. Joy, dem say Joy, e get where e dey always dey go every night, go dey do the ritual where e put lemon. Say lemon just dey, no be person wey e be say dem think say lemon be, na im e be. Lemon na Facebook husband. For the other side, e come be spiritual goat. Dem tie lemon. As dem tie am, dem tie am eyes. Even Mary sef, dem say the thing affect Mary. That is why una go dey see Mary sometimes. Today e go talk good, the other day e go talk bad. The thing, dem say e affect Mary. This one, the prophecy wey e be say dey come, many things dey wey e be say our prophetess just use her mouth take talk. Joy, marriage no be by force. Man say maybe he know say he no need you. Na you dey carry yourself, dey fight yourself. I no really understand. Leave this man alone. Na young man wey e be say e just dey grow dey come. Why you choose to just destroy this man? Why you choose to destroy this man? Na you comot for your hotel room go knack am for im own hotel room. Na you no still let this guy get rest of mind. You say no be your type, you no go fit marry to am. Now where you dey carry this guy go? My people, dem say Lord of Lemon even go reach im parents sef. Hardly before Lord of Lemon dey even dey hear word from im parents. Anything wey e be say once e see Joy, e don finish. Nothing wey e be say another person go talk again wey Lemon go even hear. Dem say as e even dey where e dey so, sometimes e go carry phone call Mary, make e see Joy, problem don start. Say because e get the ritual wey e be say Joy go dey do every night. Dem say e still dey do the ritual. This one no be bead again o, no. That bead na wetin e take hold lemon. Now this one na ritual wey e be say e go dey do every night, every night, every night. Dem say e take dey go, because according to dem, wey e be say for the realm of the spirit, dem say Joy na person wey e be say e just strong on her own, meaning na person wey e be say e dey always dey follow babalawo to babalawo. No be that maybe e just strong say na for Christian way o. She just decide to dey follow babalawo, dey follow everywhere, because of e just dey look for wetin be say she no keep, wey she wan go carry. Because of money wey you no know how dem take work, wey you wan go carry. You wan use lemon take enrich yourself. You wan use lemon take collect money, take build yourself and your family. At the end, you go dump lemon. I dey see many people dey say the contract of Joy don finish. Na lie o, no contract finish, no contract finish. Lemon, how to go home na be the problem now. Lemon tell the both of them, make una go una father house, because he cannot tell one make one stay, make one no go. The better, Alex na him bring that idea come say make una go, I go dey bring see the money for una. And then they think say maybe they use am do dem punishment, use am do Joy punishment. They give am free leg to take comot go dey do wetin be say she sabi do on her own way. My people, you see wetin be say dey happen. You see, today Joy go say lemon cannot stay without me. Why? Because e know wetin be say e don go carry picture, carry everything about am. Our prophetess even talk am say, this prophetess talk am say Joy cannot deny everything wey e be say she talk. She talk many things. Go reach some celebrity wey e be say e even dey for social media, dey involve theirself for second wife. E talk about all. My people, things dey happen o. Things dey happen. Joy, I ask you again, what do you really need from those people? Now you came out the other day, you cannot call Lemon your husband because Lemon is too little. It's just like your last born. How can you call Lemon, a little boy, your husband? Okay, now why can't you free Lemon to live today on his own day? You no understand me so? Why you no go free make Lemon your day on his own day? My people, they need to act fast o. Lord of Lemon, if I were you, go and take fasting and prayer. No look say dada no be wisdom o. You green your hair o, you blue your hair o, no be wisdom. Prophecy dey come day and night. Honor the prophecy. Honor am. Put your ear for the word of God. Make you see wetin be say e come out from there. If you no see chance to do the fasting, go book for 3 days hotel. Concentrate for your life. E no easy. Two wife dey your life. Two wife now dey marry and you no know the one wey dey be say be your own favourite. Come out, go do fasting and prayer. God, the one wey you know say you choose for me, let her remain. The one wey you be say she just want to come destroy, let the person go. That one supposed to be your prayer point. Sorry, guy. That one supposed to be your prayer point. My people, things dey happen. Everyday prophecy, everyday prophecy. Like Prophet Nico, Prince Nico, the reign of spirit. That one don talk, talk, talk. Nobody gree believe. Nobody believe. Eh? Now another one don still come out now. Joy, na contract na im dey really give you, or you just come to marry? Because we dey hear am different different angles say na contract to drive Mary before, na make you be dey create content with Mary. Now tell us wetin really dey play. Let us know, Joy, because this prophecy now, I believe say every matter wey e be say e dey go on, truth must dey inside. Truth must dey inside. Come tell us which one be the truth and which one be the lie. If na lie, wetin you still dey do for there? And how come about that fake pregnancy wey you take come? Wetin you really get for mind? My people, you na see this Joy. Not that say I really hate am o, I no hate am, and I will never still hate her. You understand? The thing wey I no like about her na be the desperation. I want to become this, I want to become this. Now, e don set up another strategies wey e want to collect money from our people. E bring Yahoo Yahoo Foundation. This, me, I be think say una say Lord of Lemon say e tight, e olokun tight, and e dey give. E get, e dey give. Okay, now, Lord of Lemon dey give. Wetin una come still dey collect money? Wetin come make you set up that Yahoo Yahoo Foundation again to extort money from my people? Now you are now prophetess. I believe say this time moonlight go convince many people come dey give you, make you dey pray for them. Eh? My people, this one na strong prophecy o. They say where Lemon dey, na only God go fit rescue Lemon from there. No, they say no be the day wey person do something, na that day thing dey hard to, you understand? The thing go dey come gradually, gradually. You no go really know, you no go know how the thing wan take come do nothing. The thing don escalate. So, Lord of Lemon, I beg you, with name of God, try to do fast the way those people tell you. Prince Nico tell you, Facebook prophet, he tell you, say, ah, make you do fasting. Mary do her own. Okay, make you still do. You say they wan use the grow. God, when he create a prayer, no say make dem dey grow with the prayer. You are free to grow with God's prayer. Follow the will of God, you must grow. This is for your own life, your own life, your own sanities. Try to do it, because the way we take hear am say where Joy carry you go, and they say na every night e for go dey do the ritual. Who know wetin she go dey put for the day? And where they say na so they tie Lemon like goat. You no dey hear. Once Lemon see Joy now, no matter anything wey you go talk, e no go mind you. Na anything wey Joy talk, na be the final. My people, una dey see everything wey e dey happen. Una dey see them now. When Joy talk, e go be final. Mary talk, go be problem. E go be problem. No, na something they say e reach there. So my people, I say make I come show am to the world. Make una help me share this video. Make una like the video and also leave your comment for comment section. Make una dey follow us here for more update. Abeg, my people, things dey happen. Anything wey e be say you no know, e no go fit take your life. You wey e be say go involve yourself for second wife, no be good thing o, no be good thing. See wetin dey happen now for social media. All celebrity, they don engage themselves with second wife and go dey look their own gbasgbo all the time. Gbasgbo all the time. Now see Lemon now, it's nowhere to be found. That one dey run dey go. Why? Na wetin be say he use him hand take cause. Na him be that. Eh? They tell you say no do this, you feel say na lie you wan do. Now you don do now, e don dey affect you. Even people, the prophet and prophetess, they don dey see you for their vision. They don dey see you their vision. And to tell you say God need second chance for you, but make you try create that second chance for yourself. Thank you all for watching. God bless you all. See you all for my next upload. Bye.